Halo teman-teman, bertemu kembali kita dalam sesi kedua Tuton Matematika Manajemen. Pada pertemuan kali ini kita akan mempelajari tentang perencanaan dan perencanaan strategis serta pengambilan keputusan. Silakan teman-teman mengisi daftar kehadiran yang telah disediakan pada link. Selain itu, silakan teman-teman untuk dapat mempelajari buku materi pokok manajemen modul 3 dan 4. Selanjutnya, silakan berpartisipasi aktif dalam diskusi sesi 2. Rumusan capaian pada sesi ini adalah mahasiswa mampu menjelaskan mengenai perencanaan dan perencanaan strategis serta pengambilan keputusan serta secara khusus setelah mengikuti tutorial sesi kedua ini. Mahasiswa diharapkan mampu memproses perencanaan situasional, perencanaan strategis, manajemen by objektif atau MBO, proses pengambilan keputusan rutin, kepastian, risiko dan tidak kepastian, pendekatan rasional, pendekatan ilmiah, manajemen ilmiah, peramalan, alat dan penjadwalan. Untuk menambah wawasan teman-teman, silakan mengakses materi dan melihat video yang telah dilampirkan dalam inisiasi ini. Inisiasi kedua ini. Selamat belajar, salam sukses, giat. Ingat teman-teman, nilai Anda tergantung dengan keaktifan Anda. Dan jangan lupa untuk subscribe dan like video ini.